Insaciable de encima, esa apremiante necesidad de que todos se quieran. Mi corazón está amasado de delirios imposibles. Necesito redención, misericordia, Dios mío. No acierto a perdonar el rencor que quema, las críticas que me lastiman, los fracasos que me hunden, las rivalidades que me asustan. Mi corazón tal vez sea soberbio, dame la gracia, Señor, de la humildad. Mi Señor manso y humilde de corazón, no sé de dónde vienen las cosas, eliminar al rival, dar curso a la venganza, hacer lo que no quiere. Ten piedad, Señor, y danos la gracia de la humildad. Por esas cadenas amarran mi corazón, ese corazón echa raíces, sujeta y apropia cuanto soy y hago, cuanto me rodea. Y de esas apropiaciones me hace tanto susto y tanto miedo, feliz de mí, propietario de mí mismo. ¿Quién romperá mis cadenas? Tu gracia, mi Señor, pobre y humilde, dame la gracia de la humildad. Señor Jesús,
Te damos infinitamente las gracias en este mediodía. Se hace todas las cosas, Padre Santo. Tú eres el que nos das la fortaleza de seguir adelante. De ti recibimos el perdón, de ti recibimos la gracia, de ti recibimos el don de la vida. Gracias, Señor Jesús, por el amor incondicional que nos tienes a cada uno de nosotros. Gracias por nuestra salud. Gracias por las prosperidades de cada uno de nuestros hogares. Principalmente ese hogar que hoy pues está aquí reunido con su familia. Para que tú, Padre Santísimo, sigas dando bendiciones y prosperidad para este nuevo año 2011. Y que también le regales un año más de vida al niño Brandon por Omar aquí. Para que tú, Señor Jesús, así como él va creciendo en estatura, en tamaño, ¿verdad? Así él vaya creciendo también en obediencia a sus padres, a sus familiares, vaya creciendo en sabiduría y entendimiento, que un día también él pueda conocerte, Señor Jesús, pueda seguirte en los caminos. Te damos gracias, Padre Santo.